এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। ধনতেরাসের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাস ধন বৃদ্ধি। 3রা নভেম্বর থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গহনায় 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে, একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর company jewellers. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams. The Art Campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to Khulumkha jotono no. Swarnakamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay-no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarnakamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি, প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Bihikno totra tanwi bwtharkha bwsai. Patimung Kailasahar, Latiapura kami ponchayatni 4 nong ward amchaio bwtharjaknai nukhungni hamsani mung Nasfa Begum. Patimungo kharjak tabuk bwsai Dor Ali. Haino hai tei khoroksa brown sugar ni baniya khlainaino romkha Bishalgarh thanani police. Bini mung Faruk Hussain. Koktisalo bono Dorbar Nogo tisakha police. Haino hai siniya nukya khoroksa bwrwini kosok mangkwthwi kwlaijak mankha patimung Shekarkot Pandopor Somaj Kalyan Songstha uklukni khungsa kwcham yakarjak nok bisingo. Patimung thaio thangwi soikha police. Kebengnai bodolrokno tatal kok pirwi tongkha hwnwi cha salo kaisa kebengmungni misil khlaimani State BJP. A misilo no Montri Ratanlal Nath kokthum thumnairokno twiwi kok samano kebengwi koktisalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Haino hai human trafficking ni patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romkha Bishalgarh thanani police. A romjaknaino twlangnani bagwi hasteo phai sokpaikha NI team ni samung khlainairok. Koktisalo Khowai Congress Bhavan o khlaijakha phai tongnai ponchayat ni chongbarni twi State Congress ni ojama rok bai kaisa kokcha panda manjakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Bihikno totra tanwi bwtharkha bwsai. Patimung Kailasahar, Latiapura kami ponchayatni 4 nong ward amchaio bwtharjaknai nukhungni hamswkni mung Nasfa Begum. Patimungo kharjak tabuk bwsai Dor Ali. Bwsaini yagono bwtharjakha bihik. Patimung Kailasahar Latiapura kami ponchayatni 4 nong ward amchaio. Patimungo saimankha o amchaini tongnai Dor Ali bini bihik Nasfa Begumno buphani nokni rang tubui rwphaidi hwnwi satok pitok khlaimani koktwma. Abo hai kheno Nasfa Begum sal kwdwkma jora romwi hamya kwlai tongmani, aboni bagwino buphayung phatar hasteni simi sak nairwi tubumani. Tor Ali ni silchamung tongmani hinkhe bihikni operation ni bagwi bwkrani nokni borokrok bini yago rang rwdi hinwi, phiyaba Nasfa Begum ni buphayung Tor Ali ni yago rangrok rwnani gosiliya, tamoni hinkhe Tor Ali tir tei juarok thwngo hinwi tei sal kisaswk swkang bwsai bai satokjago hinwi buphani nogo thangmani Nasfa Begum. Aroni simino Tor Ali bihikno nogo tubui phaimani. Phiyaba nogo phaimani yagulo jolijagwi bihikno da bai totra tanwi bwtharkha bwsai. Kok kisal phungo Irani thanani police rokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno Irani thanani police rok phai sokphaikha patimung thaio. A patimungno twi Irani thanani OC sakha, saimankha Tor Ali bihikno da bai tanwi bwtharkhana hwnwi. Aboni yagulo patimung thaio forensic team no bo tubujakha, abono cherwi naikolnani bagwi. A patimungni yagulono bwsai Tor Ali tabuk nokni kharjak hwnwi bo sakha. Aboni bagwino patimung gwdaljak Tor Ali no romnani bagwi chaitokmung ongkhorjak tabuk police. আমরা সকালবেলা খবর পাইছি যে এখানে তোর আলী তার নিজের বউকে মানে গলা কেটে হত্যা করেছে। এটা কত নম্বর ওয়ার্ড, কোন পঞ্চায়েত? এটা লাটিয়াপুরা, লাটিয়াপুরা মানে 4 নম্বর ওয়ার্ড। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়েছে? প্রাথমিক তদন্তে তো মনে হচ্ছে যে গলা কেটে তাকে মারা হয়েছে। এখন আমরা, এফএসএল টিম এসেছে, এখন তদন্ত চলছে। যার নামে হত্যার অভিযোগ, তাকে কি গ্রেফতার করতে পেরেছেন? না, সে পালিয়ে গেছে। আমরা এখন একটা খবর পেয়েছি, তো এখানে যাচ্ছি তাকে অ্যারেস্ট করার জন্য। Patimungo saimankha Tor Ali tei Nasfa Begum ni bwsa khoroktham bo tongo hwnwi, khorokthamni bisingo khoroksa Bangalore hasteo samung khlainani thangjak hwnwi. A patimungno twi cha sal horo uphla kaphla chanani nangkha amchai gwnangwino. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai tei khoroksa brown sugar ni baniya khlainaino romkha Bishalgarh thanani police. Bini mung Faruk Hussain. Kokti salo bono Dorbar nogo tisakha police. Patimungo saimankha 11 May, Bishalgarh thanani Chorilam petrol pump ganani laharo 81 box o 804 brown sugar no twi lahar patimungo klaimani khungsa Royal Enfield bike. Patimung thaio Bishalgarh thanani police rok thangwi a phekmungni baniya khlainai Kabir Uddin no rommani Bishalgarh thanani police. A patimungno twi kaisa NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Aboni yagulono tabuk Kabir Uddin no borokni bisingtwino jail o ripit tei Kabir Uddin no jail o tonwi kok simpringjagwi tongo hwnwi bo sakha. A patimungono borokni naikol thairokni bisingo tongmani investigating officer Miridul Mojumdar tei khoroksa phekmungni baniya khlainaini mungbo mankha hwnwi sakha kok simpringwi. Bishalgarh thanani police cha sar hor kuthugo Sonamurani simi Faruk Hussain mungwi tei khoroksa phekmungni baniya khlainaino romkha police. এটা গত 11 তারিখ যে আমরা একটা NDPS, আপনার হিরোইন এখানে সিজ করেছিলাম চরিলামে। কত তারিখ, স্যার, ওইটা? পুলিশ স্টেশনের 27 নাম্বার কেসে একটা huge amount of heroin সিজ হয়েছিল। সেই কেসে আমরা প্রথম দিন তো আমরা একজনকে, কবির উদ্দিনকে অ্যারেস্ট করেছিলাম। এখন তাদের একজন অ্যাসোসিয়েট ফারুক হোসেন, তাকে আমরা গ্রেফতার করেছি এবং তাকে আমরা আদালতে পুলিশ রিমান্ডের প্রেয়ার দিয়ে প্রডিউস করব। স্যার, কোথায় থেকে অ্যারেস্ট করেছেন? সোনামুড়া থেকে। হ্যাঁ? সোনামুড়া থেকে। স্যার, এই পর্যন্ত এই কেসে কতজন অ্যারেস্ট হয়েছে? এখন পর্যন্ত দুজন অ্যারেস্ট হয়েছে। তো তাদের মুখ থেকে কি আর অন্য কোনো নাম পেয়েছেন আপনারা? অনেক কিছুই বেরিয়ে আসছে, আমরা এগুলি সব অ্যানালাইসিস করছি এবং ইনভেস্টিগেশনের স্বার্থে এগুলি আমরা ফিউচার অ্যারেস্টের জন্য আমরা কিছু evidence collection. Police rokni uansukmung Faruk Hussain no police remand no tubui kok swngphini kaham khe tei kubuni kok rokbo kasoi phainai hinwi. A patimungo kwrwngjak tei khoroksa brown sugar ni baniya khlainai tabukbo kharjak. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Haino siniya nukya khoroksa bwrwini kosok mangkwthwi klaijak mankha patimung Segarkot Pandopor Samaj Kalyan Songstha uklukni khungsa kwcham yakarjak nok bisingo. Patimung thaio thangwi soikha police. Segarkot Pandoporni Samaj Kalyan Songstha uklukni nok kwcham bisingo khoroksa bwrwini kosok mangkwthwi klaijak mankha. A mangkwthwini sinimungrokbo manyakhu. Patimungo twi saimankha Segarkot Pandoporni Samaj Kalyan Songstha amchaio salnwi saltham romwi mwnam kosok bahai ongkhorwi tongmani hinwi. A bahairok mankha hwnkhe no kami amchaini lukurok naituknani chengmani. Aboni yagulo naitukte naitukte kok kisa phungo kami amchaini kisa borok thangwi nugwi mankha khoroksa borokni mangkwthwi klaijak. Sabo phai aro hai khe kwlai thwi tongphaikha, abono twi amchaini lukurok mungsa siya. Aboni yagulo police rokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi police rok cherwi chaitugwi naitugmungo ongkhorkha. Abo hai hwnwi sakha kami amchaini borok rok. Tei abo hai kheno sai khwna rwkha borokni kamini khoroksa borok bo kwmajak tongmani kwdwkma jora romwi a mang kwthwi abo da wngkha hwnwi sanani bagwi tei sinimung rwnani bagwi nokni borok rokno ringjak hinkhe a borok buya hwnwi sai khwna rwkha. Tak phano sinimung mayakhu a mang kwthwini. সমাজ কল্যাণ সংস্থার ক্লাবের সঙ্গে এটা লাশ পাওয়া গেছে। কে বা কি, কেউই কিছু চিনে না। এটা দুর্গন্ধ বাইরেছে, তো এই পোলাপান গিয়া দেখছে যে মানে লাশ একটা। এটা পুলিশে খবর দিছে, মানে পুলিশ আইছে, আইসা সেটা দেখতেছে তারা। কারণ আমরার দিকে একটা লোক মিসিং হয়ে রয়েছে অনেক দিন ধরে, কইতাছে এই পরিবারের নি, পরিবারের লোক তো আনছে শনাক্ত করার লেগে, কিন্তু এই পরিবারের লোকও কো না। মানে, যে লাশটা পাওয়া গেছে, এটা মহিলা না পুরুষ? এটা মহিলা। বয়স কেমন হতে পারে? বয়স 45। আজকে আপনারা কোন সময় পাইছেন লাশটারে? আমরা 12টা বাজবো, 11টার দিকে। Koktisal phungni a patimungno nugwi lukurokni khao swngmung achaijak, biyangni siniya nukya phaiwi thwi tongphaikha hwnwi tei a phungo srapsani bisingono uphla kaphla chonani nangkha amchaini lukurok. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang. Kebengnai bodolrokno tatal kok pirwi tongkha hwnwi chasalo kaisa kebengmungni misil khlaimani State BJP. A misilo no Montri Ratanlal Nath kokthum thumnairokno twiwi kok samano kebengwi koktisalo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. A salni kokthum pandao State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha sakha, koktwma thumnairok juda juda thaio thangnani nango, dal bidal tang bwtangrokno twiwi. Aborokno se hasteni Montri Ratanlal Nath koktwma thumnairokno twiwi dal bidal kok silsamung rwmani. Aborok belai kheno selengma singsa kok hwnwi bo sakha. BJP Bharat hakotorni democracy rokno gosiya hwnwi bo kok silsamung. Abo hai kheno Montri bokhorok Narendra Modi ni simi chengwi hasteni neta ojama rokbo democracy no naharyawi borokni muchung twi khe haktorno naikolnani naio hwnwi sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. প্রথমত, সাংবাদিকরা তাদের পেশাগত দায়িত্ব পালন করার ক্ষেত্রে নানা কর্মসূচিতে তারা যান এবং সংবাদ সংগ্রহ করে সেগুলি সারা রাজ্যের মানুষের কাছে তারা পরিবেশনা করে। আমি গতকালকে নিজেও লক্ষ্য করেছি যে একজন দাম্ভিক, অহংকারী এবং স্বেচ্ছাচারী এই রাজ্যের শাসক দলের মন্ত্রী সাংবাদিকদের সম্পর্কে কটূক্তি, নানা মন্তব্য উনি ছুড়ে দিয়েছে। এটা অত্যন্ত নিন্দনীয়। এই দল বিজেপি, তারা ভারতবর্ষের গণতন্ত্র মানে না। গণতান্ত্রিক স্তম্ভগুলিকে তারা পদদলিত করে, নিজেদের কুক্ষিগত করে এই দেশটাকে তারা শাসন করতে চায়। নরেন্দ্র মোদী থেকে শুরু করে এই রাজ্যের চুনোপুটি নেতা অবধি মানুষের অধিকার, গণতান্ত্রিক স্তম্ভগুলির তাদের যে নিরপেক্ষ ভূমিকা, তাদের যে দায়িত্ব কর্তব্য, সেগুলি নিয়ে তারা সবসময় অবহেলা করে চলেন। নানাভাবে সেইগুলিকে কুক্ষিগত করে, পদদলিত করে এই দেশটাকে তারা শাসন করতে চায়, রাজ্যটাকে শাসন করতে চায়। Abo hai kheno a salni kokthum pandao State Congress ni achukphang Ashish Kumar Sahano karibo manjakha tei kubun ojomarok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai human trafficking ni patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romkha Bishalgarh thanani police. A romjaknaino twlangnani bagwi hasteo phai sokpaikha NI team ni samung khlainairok. Borok phalmani patimung kwrwngjak tongo hwnwi silchamung tubui jora jorao no NI ni bwkhaktwi kaisa team rok kwbangma borokno romwi twlangkha swkangbo. Tabuk haino hai tei khoroksa borok romjakha. Patimungno tei Bishalgarh thanani OC Rana Chatterjee saka, A9 ni bisingtwi kaisa koimungrok narwkjakmani aro kwrwngjak Hanan Miyano romnani bagwi. Abono rwgwino cha sal hor kuthugo Motinagar amchaini tongnai Hanan Miyano Bishalgarh Rasta Matha amchaini rommani police. 2023 bisio a patimungo romjakmani bo bo. Kokti salo A9 ni samung khlainairok Tripura o phaiwi boni transit remand no Hanan Miyano tlangnani bagwi phaikha. O most wanted NIA, National Investigating Agency, গুয়াহাটির একটি কেসে, একটা মানব পাচারকারী কেসে ও most wanted criminal হিসেবে ওর নামটা ছিল এবং আপনার এনআইএ অফিসিয়ালরা তারা এখানে আমাদেরকে রিকোয়েস্ট করেছিল ওকে গ্রেপ্তার করার জন্য। তো এনআইএ অফিসিয়ালদের রিকুইজিশন বলে আমরা ওকে গ্রেপ্তার করেছি। স্যার, কি নাম? হান্নান মিয়া। বাড়ি কোন জায়গাতে? ওর বাড়ি হচ্ছে মতিনগর। স্যার, ওরে কোনখান থেকে আটক করছে? ওরে বিশালগড়ের এলাকা থেকেই আমরা, রাস্তার মাথা এলাকা থেকে আমরা আটক করি। স্যার, কেসটা কবে ছিল? কেসটা কবে ছিল, স্যার? এটা 2023 NIA case number 01, Guwahati. এই কেসে ও ওয়ান্টেড ছিল। ও সহ আরও কিছু অপরাধীও আছে, যারা এখন, যারাও ওয়ান্টেড, তাদেরকে গ্রেপ্তার করার জন্য ওয়ারেন্ট ইস্যু করা হয়েছে। Abo hai kheno borok phalnani patimung kwrwngjak tongmani bagwino sal kwdwkma romwi kharwi tongnani nangkha Hanan Miya hwnwi obo haino koktwma rogo saimankha. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Khowai Congress Bhavan o khlaijakha phai tongnai panchayat ni chongphar ni twi State Congress ni ojama rok bai kaisa kokcha panda manjakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Koktisalo Khowai hangkor berai nainani thangkha Ashish Kumar Saha, aro no Lok Sabha chongmani dal bidal koklam tei phainai panchayat ni chongmani rwgwi dal bidal samung tei voters rokni mari lekha mano khobwi dal bidal samung bwtangno twino Khowai Congress Bhavan o Asrambari Block Congress, Khowai Block Congress, Ramchandra Ghat, Telemura, Kalyanpur ni block naikolnairokno tei khlaijakha kaisa kokcha panda. Aboni yagulo khlaijakha Congress Bhavan ni conference hall nogo tei kaisa kokthum panda. A kokthum panda o kok sanani thangwi haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha saka, hasteni kaidokji block amchai Lok Sabha chongbarino twi koklamrok saklaijakha hwnwi tei haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no twi tei kubuni kokrokbo sai khwna rwkha. এই রাজ্যে কার কাছে যাবে মানুষ? তাদের অধিকার হারিয়ে, তাদের এই রাজ্যের উন্নয়ন বিমুখতা এই রাজ্যবাসীকে ভাবিয়ে তুলছে। তাই আমি মনে করি যে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্প নিয়ে সরকারকে আরও গুরুত্ব সহকারে ভাবনা চিন্তা করতে হবে। আমাদের রাজ্যের শিক্ষা ব্যবস্থা আগে অনেক ভালো ছিল। এই পরিস্থিতিটা আজকে এমন জায়গায় নিয়ে দাঁড় করিয়েছে যে এন্টায়ার সিস্টেমটাকেই পর্যালোচনা করে দেখা দরকার। কারোর অর্থনৈতিক উন্নতির কথা ভেবে কাউকে এই প্রকল্পের বিনিময়ে স্বাবলম্বী করার জন্য যদি প্রকল্প একটার পর একটা শিক্ষা দপ্তরে চালু করে শিক্ষা দপ্তরটাকে লাটে উঠিয়ে তুলে দিন, তাহলে সেটা হলো এই বর্তমান বিজেপি সরকার। A salni pandao haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no karwibo manjakha Khowai hangkorni Congress ni achukphang Pradyut Bhattacharjee, Congress party leader Sabdakar Jamatia no khobwi tei kubun ojomarok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bihikno totra tanwi bwtharkha bwsai. Patimung Kailasahar, Latiapura kami ponchayatni 4 nong ward amchaio bwtharjaknai nukhungni hamjwkni mung Nasfa Begum. Patimungo kharjak tabuk bwsai Tor Ali. Haino hai tei khoroksa brown sugar ni baniya khlainaino romkha Bishalgarh thanani police. Bini mung Faruk Hussain. Kokti salo bono Dorbar Nogo tisakha police. Haino hai siniya nukya khoroksa bwrwini kosok mangkwthwi klaijak mankha patimung Shekarkot Pandopor Somaj Kalyan Songstha uklukni khungsa kwcham yakarjak nok bisingo. Patimung thaio thangwi soikha police. Kebengnai bodolrokno tatal kok pirwi tongkha hwnwi cha salo kaisa kebengmungni misil khlaimani State BJP. A misilo no Montri Ratanlal Nath kokthum thumnairokno twiwi kok samano kebengwi kokti salo kokthum panda khlaiwi o kokno sakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Haino hai human trafficking ni patimungo kwrwngjak khoroksa borokno romkha Bishalgarh thanani police. A romjaknaino twlangnani bagwi hasteo phai sokpaikha NI team ni samung khlainairok. Kokti salo Khowai Congress Bhavan o khlaijakha phai tongnai ponchayat ni chongbar ni twi State Congress ni ojama rok bai kaisa kokcha panda manjakha State Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Tabuk koktwma sukrubwi. Lok Sabha chongbarni jorarogo blood bank rogo thwini biyalrok nukjakmani yagulo hasteni lukurokno thwi rwnani bagwi swkangwi phaidi hwnwi kobokjakmani koktisalo Rajakhor Agulini Sri Sri Baba Loknath Seva Ashramo luaijijakmani sak muchungwi thwi rwmani pandao abohai hwnwino sakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar. A salo Sri Sri Baba Loknath Brahmacharini Phirra Thamchi Char Tirudan Terno rwgwi koktisalo sak muchungwi thwi rwmani panda chengjakha. A pandao kwbangma lukurokno sak muchungwi thwi rwnani bagwi swkangwi phaimani mokolo kwlaikha. এবং যারা আজকে রক্তদান অনুষ্ঠানে উপস্থিত হয়েছেন, তারা অংশগ্রহণ করবেন এবং যারা স্বাস্থ্যকর্মী, যারা সরকারি স্বাস্থ্যকর্মী, যারা সহযোগিতা করছেন, ধন্যবাদ জানাই। তো এই রক্তদান মহোৎসব এটাকে সামনে রেখে আমরা বিভিন্ন পর্যায়ে সারা রাজ্যের সঙ্গে বিভিন্ন সমাজ, সামাজিক ক্লাব, বিভিন্ন ধর্মীয় প্রতিষ্ঠান প্রতিনিয়তই আমরা রক্তদান উৎসব করে এসেছি। তো এখানে আমাকে বলার চেষ্টা করেছেন যে যেহেতু রাজ্যে নির্বাচনে প্রাক্কালীন নির্বাচন পরবর্তী সময় এই ধরনের রক্তদান শিবির বা রক্ত উৎসব রাজ্যে কমই হয়, সেই কারণে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের অনুমোদিত 12টি ব্লাড ব্যাংক এবং দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংকে রক্ত স্বল্পতা দেখা দিয়েছে। তো কাজেই সেখানে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তথা রক্ত পানি সহ সারা রাজ্যবাসীর কাছে, সমস্ত স্বেচ্ছাসেবী সংগঠনের কাছে, ব্যক্তির কাছে আবেদন করেছি রক্তদানে এগিয়ে আসার জন্য। তো আমি বলবো যে সামনে ওনারা প্রতি বছরই রক্তদান উৎসব করেন এই লোকনাথ সেবাশ্রম সংলগ্ন। রক্তের যোগান এবং চাহিদার মধ্যে কিন্তু ভারসাম্য রক্ষা করে এই রক্তদান শিবির বা রক্তদান উৎসব। আমি বলবো, তারা ধর্মীয় কাজ সঙ্গে সঙ্গে আমি যেটা বলবো, যারা আছে রক্ত দেবে, তারা জীবনের শ্রেষ্ঠ কর্ম এবং শ্রেষ্ঠ মানব ধর্ম পালন করছে। রক্তের কোনো বিকল্প নেই, রক্তের বিকল্প নেই। যারা রক্ত দিচ্ছেন এবং তাদের মানসিকতা, তাদের মানসিকতা, তাদের আর্থিকতা এবং তাদের চিন্তা ভাবনা। তো আমি আবারও আজকের এই কমিটিকে, সমাজ সংসদ কমিটিকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করছি আমাকে এই মহতী অনুষ্ঠানে আমন্ত্রণ করার জন্য। আমার আশা থাকবে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আবেদন এবং মুখ্যমন্ত্রীর আবেদনের জন্য সারা রাজ্যবাসীর কাছে, বিভিন্ন সামাজিক সংস্থার কাছে, ধর্মীয় প্রতিষ্ঠানের কাছে, তারা যাতে মুমূর্ষু রোগীকে বাঁচানোর জন্য রক্তদানে এগিয়ে আসেন এবং ব্লাড ব্যাংকে যাতে রক্ত সরবরাহ করা সেদিকে তারা আপ্রাণ চেষ্টা করবে, এই বিশ্বাস আমার আছে। Rajakhor Agulni simi Ominni kokthum, Chini Khorang. Bishalgarhni jaga thaini mafia Noni Gopal Debnath tei kisachwk samung sitra tangnairok Bishalgarhni Guri Rani Saha mungwi khoroksa borokni jaga thai seknani bagwi chopropmani hwnwi koksilsamung rwjakha. Saimankha Guri Rani Saha bini jaga thaino narwknani bagwi hasteni montri okra Doctor Manik Sahani thanio koimung rwjakmani. Haiphano se a jaga thaino seknani bagwi salbrumno choprobo hwnwi. Teibo patimungno tei saimankha Guri Rani Sahani nok ganao bini kaisa school tongmani, aro bo chairman tei bini a schoolni arirokno teibo kotor khlainani bagwino nokphangni jaga thaino seknani chaitok tongkha hwnwi sakha a nokni nokphang. Tei aboni logino Guri Rani Sahani nokni borokrokno butharnai hwnwibo sikri sokro khlaio hwnwi sakha a jaga thaini mafia Noni Gopal Debnath. A patimungni koktwma mankheno amchaini BJP ni ojamarok swkangwi phaikha hinkhe boroknobo khuk hamya tisawi kok sao hwnwi kok silsamung. Yang tei kaisa phaising patimungni bisingo nukjakha, abo hai kheno Noni Gopal sao, bini rang kwbangma tongo tei tabukni jorao rangrok tongkha hinkhe jotono gosina haru hwnwi. A patimungno twi Bishalgarh thanani police rokno sajakmani yagulo phano haino hai Noni Gopal Debnath police tei Guri Rani Sahano bo sikri sokro khlaikha hwnwi kok silsamung kasakha. Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang. Haino hai cha sal horo bolongni mayung kwthwng bai chopropjagwi Telemura Kapalia Tila amchaini Omol Chaudhuryni masa dega bwsa thwikha. Telemura amchaini tongkosong lukurok jwngjalo kwlaijak tabuk. Telemura bwkhasteni Dalbidal amchaio bolongni mayung kwthwng chopropjagwi deramungo kwlaimani obo kwtal patimung ya. Uanama singsa hwnphano obono kubui kok. Haino hai cha sal horo bolongni mayung kwthwng bai chopropjagwi Telemura Kapalia Tila amchaini Omol Chaudhuryni masa dega bwsa thwikha. Abo hai patimungrokno nugwino tongkosong lukurok sakha, borok obo hai khe bahai khe thangwi tongnai, salbrumno se chopropjagwi tongo hinkhe borokni ajimani lamarokno abo hai khe deramungo khiklaijakha hinkhe abo hai patimungno twi bolong bedekni kubui amchaini simi chengwi neta montrirokno sajak phano phiyaba borokni phaisingo kwrwi mungsa naharmung rwjakya. Abo hai kheno jwngjalni bisingo tongnani nango tongkosong lukurok. Tei a amchaini MLA montri Bikash Debbarmano bo patimung thaio nukjakya hwnwi sakha amchaini lukurok. আমরা মহারানীপুর কপাল টিলা, কালকা রাত্রে বেলা গরুটা আইবার সময় হাতি দল বাহিনী অ্যাটাক করছে, অ্যাটাক কইরা গরুটারে এখানো মারছে। মারছে জানে কদিন আগে এক এক বৃদ্ধ লোকেরে মারছে, এটারও কোনো ইয়ে হইল না, এটার নামে একবার কেস হইল আমরা গ্রামের কয়েকজনের। তাহলে এইরকম হইলে আমরা কি গ্রামও থাকতে পারবো? আমরা তো কৃষিকাজ করে চলি, কৃষিকাজ গরু পালন করে চলি, তাহলে এইভাবে হইলে আমরা কেমনে বাঁচুম, কেমনে থাকুম এই জায়গা? তারা তো এখনো প্রশাসনও আইছে না, ফরেস্টরে ফোন করাইছে, ফরেস্টরও আওয়া হইছে না, কেউ আইছে না। এই গরুটা লইয়া আমরা এখানে কতক্ষণ বইয়ে থাকুম? এইভাবেই চলছে এই গ্রামও আমরা। কি চাইতেছেন আপনারা? কি চাইতেছি? এই আতি সরানোর ব্যবস্থা চাইতেছি। তাহলে আমরা তো এখান থেকে উঠে যাওয়ান লাগবো এরকম। A patimungno twi sanlaimungno tisakha hinkhe dal bidal kok rwi kwlangjago, dakti dakti no kaham sep rijaknai hinwi, phiyaba tabuk phano kaham sep rijaya kho hinwi sakha amchaini lukurok. Abo hai kheno lukurok tini ya khwna hinwi naisingwi tongnani nango, buphuru ba borokni jwngjalni yak kaksinai hinwi. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. Haino hai bazar committee swnamani patimungo tungphla laijak Norsingor amchai. Paithago khorokbrwini mungwi Airport thanao khlaijakha FIR. Uksa bazarni patimungrok se tabuk phano kwchangya kho. Aboni bisingono se Norsingor bazar committee swnamjakmani patimungo khorokbrwini mungwi khlaijakha koksilchamung. Patimungno twi srai srai khe saimankha Norsingor bazarni kwcham committee no saklaiya karwino kwtal committee swnamwi khibikha hwnwi aroni baniya khlainairok. Char salo kwtal committee ni swnamjakmani kaisa kuthumlaimung panda tongmani. Aro no kebengwi bachakha kwcham committee ni adongrok. Aboni yagulono naite naite no kainwi bodolni bisingo nukjakha choprop laimani. Abo hai choprop laimani patimungo kwcham committee ni bwkhaktwi kwtal committee ni mungwi koksilchamung rwjakha. Aro Debojyoti Deb tei khorokbrwini mungwi Airport thanao rwjakha koksilchamung. ঘটনাটা হচ্ছে আজকে 11টা, 11:30টা, 12টার সময় বাজারের মধ্যে একটা মিটিং কল করছে মান্নার নেতৃত্বে। মিটিং কল করছে 11টার দিকে। তো বাজারে কিছু, আমরা যেহেতু পুরান কমিটি আছি বা পুরাতন কমিটির প্রেসিডেন্ট আমি, তো আমরা কোনো কিছু না জানাইয়া নতুন করে মিটিং করছে, মিটিং করে নতুন কমিটি বানাইছে। তো পুরাতন কমিটি ভাঙছে না, না ভাঙাতে, না ভাঙিয়ে নতুন কমিটি করাতে আমরা কয়েকজনে বাধা দিচ্ছি যে আজকে কোনো বাজারে মিটিং হইতো না, মিটিং হলে নেক্সট পরবর্তী সময়ে মিটিং হইব। এক দুজন আইসলো, তারা বাজার আইয়া মিটিংয়ের ব্যাপারে আলোচনা করছে, সবাই কইছে আজকে 11টার সময় মিটিং। তো আমরা এটা প্রতিবাদ জানাইছি, যেহেতু আমরা পুরাতন কমিটি আছে, জানুয়ারি মাসের নতুন কমিটি হয়েছে, 2024-এর জানুয়ারি মাসে নতুন কমিটি হয়েছে। তো যেহেতু 4 মাস হয়েছে নতুন কমিটি, পুরো আবার এখন করে আবার কিসের কমিটি হয়? তো আমরা এটা প্রতিবাদ জানাইছি যে না, এখন কোনো কমিটি হইতো না, যা হইলে কথাবার্তা কও, আবার বইয়া কথাবার্তা কইয়া মন, অফিসে কথাবার্তা কইয়া তারপরে হইব কমিটি হইব। কিন্তু তারা মানছে না, তারা এটা নিয়ে আবার নতুন করে মিটিং ডাকাইছে। আমরা প্রতিবাদ করছি, প্রতিবাদ করাতে তারা আমার, আমি যখন বাজারে 12:30টা বাজে মান্নার নেতৃত্বে কিছু দুষ্কৃতী আয় আমার উপর আক্রমণ করছে, কিল, ঘুষি, লাথি, চড় যেমনে পারে মারছে, মেরে ছেড়ে আমার আহত করছে। তারপর আমি হসপিটালে গেছি, হসপিটাল থেকে জিবিতে গেছি, জিবিতে 2 ঘন্টা ট্রিটমেন্টের পরে এখন আমি থানার দ্বারস্থ হয়েছি। A patimungno rwgwi swrapsani bagwi uphla kaphla chanani nangkha Norsingor bazar amchai. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo United Tiprasa Forum ni bisingtwi khulugwi rwjakha Lama Phunuknai Trust mungwi kaisa kwtal website. O kwtal website no Rajakhor Agulini UTF tangnogo launch khlaiwi rwkha UTF ni achukphang Sojol Debbarma. Hwnkhe bo haino se bono rwkha. Bani abo khorok nai kisa. Lama Phunuknai Trust mungwi o website no swnamnai wngkha Elson Debbarma. Abo hai kheno a salo launch khlaimani pandao Elson Debbarma no borom yapharjakha. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi UTF ni achukphang Sojol Debbarma sakha, UTF chengsai rwjak phuruni simi Facebook o simino borokni page tongmani tei Kokborok bai simino post bo khlaijagwi tongmani. Aboni bagwi baksa borokrok bujiyarok tei porimanya bo wngo. Aboni bagwino Lama Phunuknai Trust mungwi o website khulugwi rwjakha hwnwi sakha. Hambai tini oro phai manjak phai joto lukurokno hambai, norok oro bahaino tong phai bagwi chini short notice o norok phai sok phai khe hambai. Chwng tini oro kuthum laimani to chini UTF ni je kwtal website Lama Phunuknai Trust chini je tamni parent organization bini kwtal website no chwng tini launch khlai laimani officially. Aboni purpose no chwng chini kuthum laimani, hwnkhe chwng already chini website no chwng launch khlai kha officially, norok nugwi manbai kha. Chini o website ni bisingtwi chini Actually naharmung hwnkhe chwng je luku hamkraini samung khlai tongo 2017 ni simi, o samung rokno chwng tini swk jora tei just Facebook o simi chwng manwi tonglaimani, tai abo Kokborok bai simi chwng manwi tonglaimani. Phiya Kokborok to joto borok poribo maya, buchibo maya. Aboni bagwi jara Kokborok buchiya rokni bagwi tai NGO ni yaphang busuk details khe samungno naina muchungnai rokni bagwi chwng kaisa manwi to tubui phainani nango. Hwnkhe abono chwng chini website ni through twi chwng tubui phaikha. Chini website obo suru chini NGO ni borok rok simi habwi naithwng ba borok simi porithwng, aboni bagwi ya, luku hamkraini samungo jara interested abo hai borok rokni bagwi kha khlaio chini je website omo useful wngnai hwnwi. Tamo hwnwi oro luku hamkraini samung chwng 2017 ni simi je khlailai phaimani A to Z data story hisabe chini joto each and every project no chwng oro story hisabe chwng danai. Abo starting khuba chwng A to Z to dai maya kho, 25-30 ta moto chwng dalai gra kha story je project no. Abono karwi bad baki joto data chwng almost dabai kha, hwnkhe o samung rokno porikha hwnkhe naikha hwnkhe jara obo hai samung rok interested borok buchinai je obo hai samung rokno bahai khe khlainani nang, borokni simi chengnani nang, tamo asoi bisoi. Even omo simi ya, kaisa chwng Tripura to kwbangma NGO khlai rwio. Haiphano NGO ni documentation rokno twi akoi bo kwbangma borok rok chwng chabwi manlaiya je documentation borokni simi chengnai, tamo tamo tong, bahai khe chwng aborokno twibo chini website o chwng information rwkha je kaisa NGO ni documentation borokni simi chengnai, borok thangwi chini NGO ni tamo tamo document tong, ar bo document ni tamo value tong, chwng abo bo details chini website o chwng bujoknani chesta khaikha. Abo simi ya, chini regular donor jara chwngno donate khlai tongnai. Aswk din chwng jephru jephru project wise donation collect khlaio, aphuru simi se chwng borokni bumungno, borokni list no chwng chini Facebook o rwui mano. Kintu overall puilani simi tini swk jora chwngno donate khlainai rokni, donor rokni data chwng kunu jaga thepai maya wngwi tongmani. Chini website ni through twi chwng o pura data no ekdom 27 September 2017 ni simi UTF songchajakmani din ni simi tini swk jora twi chwngno donate khlainai joto donor rokni each and every donation, even 20 puisa, khoksa rokni donation no porjonto chwng chini donation list o. Rajakhor Agulni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo haste CPIM tangnogo palaijakha Ho Chi Minh, Father of Vietnamese Revolution ni achaimani sal. Pandao manjakha haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhury, kwcham montri Ratan Bhowmik no khobwi tei kubun ojomarok. Pandani puila bwkhakno Ho Chi Minh ni mangpilio khum bogwi bono borom yapharlaikha pandao manjaknai naruairok. Abo haikheno pandao kok sanani thangwi haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhury sakha, Ho Chi Minh Communist Movement ni khoroksa mung gwnang borok hwnwi. আজ ভিয়েতনামের মুক্তি সংগ্রামের অন্যতম নেতা তথা সারা পৃথিবীর কমিউনিস্ট আন্দোলনের অন্যতম পুরোধা ব্যক্তিত্ব কমরেড হো চি মিনের জন্মদিন। আমরা এই উপলক্ষে আমাদের পার্টির রাজ্য দপ্তরে তাকে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন করছি। সারা পৃথিবী এটা জানেন যে ভিয়েতনাম জাপান, ফরাসি এবং মার্কিন সাম্রাজ্যবাদের হাতে দীর্ঘদিন শোষিত হয়েছিল। তার বিরুদ্ধে এই হো চি মিনের নেতৃত্বে সেখানে জাতীয় মুক্তি সংগ্রাম এবং সমাজতন্ত্র প্রতিষ্ঠার লড়াই, সেই লড়াই 1975 ইংরেজিতে গোটা ভিয়েতনামকে, উত্তর এবং দক্ষিণকে একত্রিত করে এবং মার্কিন সাম্রাজ্যবাদকে পরাজিত করার মধ্য দিয়ে সমাজতন্ত্র কায়েম হয়। সেই সমাজতন্ত্র আজকে তার বয়স 49 বছর। আমরা এই সময়তে পৃথিবীর বিভিন্ন দেশে, বিশেষ করে তৃতীয় বিশ্বের জনবহুল দেশগুলোতে কিভাবে তার অর্থনৈতিক বিকাশ, সামাজিক উত্তরণ, শোষণ থেকে মুক্তির নানা পরীক্ষা নিরীক্ষা, লড়াই সংগ্রাম আমরা দেখি। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Tripura State AIDS Control Society tei Health and Family Welfare ni saktharmung bai IGM sakhamnogo luaijijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Pandao manjakha Montri Santana Chakma tei State Health Secretary Kiran Gite. A salni thwi rwmani pandao sak baithangno thwi rwkha Montri Santana Chakma. Abo hai kheno pandao kok sanani thangwi jotono no swkangwi phaiwi thwi rwnani bagwi koimung narwkha Montri Santana Chakma. Paithago camp berai naikha Montri Santana Chakmano khobwi pandao manjaknai tei kubun ojomarok. যে সমস্ত অ্যাসোসিয়েশন আমাদের ডাক্তারখানা দিয়ে স্বেচ্ছায় রক্ত দেওয়ার জন্য। হেলথ ডিপার্টমেন্ট তরফ থেকে আজকে রক্তদান শিবিরের আয়োজন করা হয়েছে। আমাদের রাজ্যে এরকম voluntary blood donation ক্যাম্পের খুব ভালো ট্র্যাডিশন আছে। আর যে আমার রাজ্যের যে blood storage, blood ব্যাংকের অনেক উন্নয়ন হয়েছে। আমরা এখন যে কোনো সময় যে কোনো পেশেন্টকে ব্লাড ট্রান্সফিউশন অথবা অপারেশন, অন্য যে কোনো কারণে ব্লাড লাগে, আমরা সঙ্গে সঙ্গে দিতে পারি। এটা এক সময় আমাদের রাজ্যে ব্লাডের অনেক ঘাটতি ছিল, অনেক শর্টেজ ছিল। সেটা আমরা regular blood donation camp করার পরে আমরা করতে পেরেছি। আমি আপনার মাধ্যমে সবাইকে অনুরোধ করব, voluntary blood donation সবাই করুন আর রেগুলারলি করুন। ব্লাড ডোনেশন করার পরে আপনারও স্বাস্থ্য ভালো থাকে। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো গয়নার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। ধনতেরাসের অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবির বিপরীতে, আগরতলা ও সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, আসাম। তুমি অপরূপ সুন্দর, তুমি স্নিগ্ধ প্রকৃতি, তুমি অকৃত্রিম গুণী, তুমি রোদ ঝলমলে হাসি, জ্যোৎস্না আলোর রশ্মি তুমি, তুমি সাক্ষী স্বয়ং অগ্নির। তোমার পরশে সাজবে রমণী, প্রেয়সীকে সাজাবে তুমি। তুমি মা কুঞ্জশ্রী, দক্ষ কারিগরি ও আধুনিকতার নতুন ঠিকানা। মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি, চম্পকনগর, পশ্চিম ত্রিপুরা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের উপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। আপনার ধনসম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 1 মে থেকে 12 মে 2024। বিশেষ অফার, প্রত্যেক কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 300 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, প্রতি 10 গ্রাম রূপোর গয়নার কেনাকাটায় 200 টাকা ছাড়। তাছাড়াও রয়েছে প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 48টি সোনার কয়েন এবং মেগা লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি সমমূল্যের হীরের নেকলেস জেতার সুযোগ। অফার চলাকালীন সময় বিশিষ্ট হস্তরেখাবিদ দ্বারা হস্তবিচার করুন সম্পূর্ণ বিনামূল্যে। রবিবার খোলা থাকবে শোরুম। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার।